Hi, moi Doctor Pon Lojer. Aji bi ekta notun video te ekta notun topic ekta apni khan share kuribo mon ase. Ete mohan everyday log pai thaka toh ki kutta para kamurise nohoile bi dusra bili khan para scratch kurise nohoile bi bacha khan ghor te pet animals, chuha khan nisna rakhia ki ki khan para kamuri na bishi bar ahi thake aru etu la opor te mohan rabies la vaccine la opor te bishi confusion thaki jai aru concern hoi jai. So etu la topic te moi aji apni khan log kotha kobo mon ase. To aji la video te rabies to ki ase, kina na transmit kuri, kuntu animals khan para kamurise koile tu etu rabies tu hobo aru rabies ulaise koile tu kinika symptom dikhibo pare. Aru more importantly ki aji la moi discuss kuribole tu ki rabies la tu vaccine tu kinika dibo lage aru ketia nadibo lage aru kinika mohan animal bite la etu approach kuri etu la opor te mohan apni khan ke enlighten kuribo mon ase. So rabies tu ekta bimari ekta ase aru etu bimar tu bi ekta virus, rabies virus kurina ekta thaki, etu para mohan la body te gusise koile etu para mohan ke problem kure. So usually etu janwar khan la opor te first bimar tu hoi aru etu kuntu janwar rabies la bimar thaki kena mohan ke aina kamurise to hoise koile tai la thuk na saliva etu la through mohan la bithor te gusise koile to manu la bithor te gusise koile etu para rabies bimari tu etu manu la opor te bi ula start kure. To rabies animal ekta para manu ekta ke kamurise koile to up to 2 weeks to 3 months tak la opor te rukhi thaki kena to etu tai la symptom tu ula start kuribo pare. Aru ki symptom tu kinika ase koile to first kamura la jaga te bikhabo pare, swelling khan hobo pare, etu piche mohan body pain, fever, matha bikhai na start kuribo pare. Etu piche te to tai la to pani khan dikhise nohoile bi hawa khan marise, manu la awaz khan, light khan hunise koile bi tai ekdam etu napare kena etu para dukh pa start kure aru aste aste para serious hoi kena saas khan bon kurina manu tu muri jai. So rabies la etu bimar tu kile manu bishi bhoi lage koile tu etu ekbar apni lagise koile tu etu para bachibole almost 100% muri ja la etu fatality koi, case fatality tu almost 100% hi ase. Aru etu para bachibole aji la mohan la hate iman technology, medical facility thakile bi etu para bachi kena ola manu tu aji tak te history te satjun manu nisnai ase ena koa ase. To that means it's really scary and it's really fatal. But rabies para kamura tu etu sob manu kamurise koile tu sob manu rabies ena hobo ena bi nohoi. Almost rabies ekta bimar kutta para kamurise koile bi apni la rabies hobole tu chance tu 50% nisina ase. So apni ena hoina bi bachibole bi chance ase, rabies nohoi kena hoile bi rabies bimar tu ulaise koile tu apni bachibole chance nai. Etu karne etu la opor te bishi risk nalobo lage aru mohan etu la opor te olop knowledge tu deep thaki kena clear thakibo lage. So ki animals para kamurile tu mohan rabies hobo pare koise koile tu mohan sob jane ki kutta para kamura tu sobse common, sob manu etu tu jane ki 96% of the time etu animal bite cases tu kutta para thake. Hoile bi etu la chari na bili para bi hobo pare, nohoile bi mohan la ghor te guru khan, nohoile bi buffalo khan na, etu khan bi, aro even kauri khan para bi hobo pare, aro nohoile bi horse khan para bi hobo pare, aro wild animals khan ki ki hoile bi wild animals bite para bi hobo pare. Hoile bi aro mohan la ki koi chiria khan para, nohoile bi domestic squirrels, nohoile bi mohan ghor te rabbit khan rakha, nohoile bi white mice khan rakha, etu khan para kamurise koile tu rabies hobole tu olop kom chance ase. So etu khan animals khan tu olop kun khan danger ase, kun khan olop safe ase, etu mohan etu jani kena thakile bi bhal. So jodi apni enika animal bite hoise koile tu ki kuribo lage? So that's more important. First thing tu mohan ghor te ekta first aid karne bishi janibole lage. Etu apni kuti kamurise, kuti bite tu hoise, etu jaga tu pani para bhal para, running water para bhal para dholabo lage. Apni pani para 15 minutes tak tu sabun cholai kena bhal para clean kuri koi. To enia clean kurise koile tu mohan la germs khan tu almost 90% plus tu etu para hatai dibo koi. After that tu mohan etu povidone iodine nohoile bi ghor te ki antiseptic etu kiba solutions khan thakisile, etu para aro thoroughly etu wound tu wash kuri dibi. To etu para mohan first aid dise koile tu etu time te immediately virus tu bishi bhag tu letra tu sapha hoi jai. Ekta kotha mohan etu janibole tu ki etu dusra jaga te mohan kata kati kurise nohoile bi injury hoise koile tu bishi wound tu dangor hoile stitch kurina etu bon kuri de. But rabies la nohoile kutta bimar para nohoile bi animal bite te tu etu ulta hoi jai ki inika wound tu bishi dangor thakisile, ketia bi stitch nokuribi, ketia bi bon kuribole koshish nokuribi, because mohan kiman bar stitching kuribo, tate chenda khan needle para kiman bar prick kuribo, etu virus tu spread kuribole etu chance tu increase kure. Etu karne inika la animal bite wound te tu mohan etu tate stitching bi nokuribi aru dressing bi nokurina cover kurina narakhibo lage. So etia etu ekta common knowledge ekta apni khan share kuri di ase. Now etia next tu ki kamura piche te tu etu rabies vaccine tu dibo lage. So rabies vaccine tu nadia age te mohan etu wound tu kinika type ase, etu category tu moikhan sai loi. To first category 1, 2, 3 kurina tinta category thake. Category 1 tu jodi animal para, jodi janwar para moikhan ke lick kurise, aro nohoile bi olop tai para, tai laga kha laga pani nohoile bi food khan, items khan moikhan la muk te gusise, bacha khan para specially uthai kena khai dise, enia hoise koile tu etu skin tu intact thakise, eku khun khan nolai, eku marks khan nadikhise koile tu enia te tu eku kuribo nalage, just khali etu first aid pani para bhal para dhulai kena sapha kurina rakhi dibo. To etu category 1 ase. Hoile bi jodi but etu animal para kamura time te olop yate scratch mark olaise, nohoile bi yate olop etu kamuri kena lal nishina hoise, hoile bi khun nolai, skin tu bhangia nai koile tu etu time te tu etu ke category 2 koi. Etu la jaga te tu moikhan etu khali anti rabies vaccine dhalibo lage. Aro category 3, any type of wound where etu katise chutu ekta hoile bi bleeding kura start kuri, skin tu bhangise koile tu, na dangor hoile bi chutu hoile bi skin bhangise, nohoile bi tahan la etu bimar kuta laga tai la thuk khan, etu khan tu moikhan la muk bitor te nohoile bi suku khan te lagise koile tu etu through para moikhan la body te bitor te gusibo. To etu category 3 wound koi. So etu category 3 wound te tu rabies la vaccine lagabo plus ekta anti rabies immunoglobulin koi. Etu wala tu immediately kuntu jaga te kati kena ase, kuntu jaga te bite kurise, etu la around tu moikhan etu dawai tu di di, so that immediately virus tu neutralize kuribo karne. So first aid dia piche etu anti rabies vaccine dia piche etu rabies immunoglobulin tu etu category 3 severe bites te tu moikhan etu cholabo lage. So etu enika moikhan rabies la bite khan tu etu moikhan treat kore. So etu rabies la vaccine tu kiman dose cholai koile tu puila zamana te tu etu dose tu bishi cholai thakise, aro etu umbilicus la around te mara moikhan la ama baba khan la kisa para bi hune, hoile bi ajikali tu enika nohoi. Etu usually muscle te mare, hath te hoile bi, thighs khan te hoile bi etu vaccine tu mari na etu dose tu charta dose cholai. Puila te tu panchta koi thakise, hoile bi ajikali tu aro refine kurina charta dose de. Tu first dose tu aji la din te dibo, zero dose koi, aro 3 days piche ekta, 7 days piche ekta, aro 14 to 28 days te etu fourth dose tu dibo lage. So aji la first dose tu mara tu etu ke zero dose koi. So enika charta dose mari kena etu anti rabies vaccine tu cholai de. So next question tu ki apni rabies vaccine tu start kura piche etu complete hoi na thakise koile tu etu piche aru bi second time bite hoise koile ki kuribo lage? To apni etia four dose complete hoise aru within 3 months te unfortunately aru rabid dog nohoile bi enia animal para apni ke scratch kurise, kamurise koile tu apni duita dose lobo. That means within 3 months, before 3 months hoise koile tu vaccine dibo nalage, but after 3 months tu duita dose lobo lage. That is ekta tu aji dibo aru 3 din piche ekta dibo. So two dose di kena etu booster dose kuri dibo. So aru bi moi repeat kuribo, jodi apni etia full dose complete hoina within 3 months la te hoise koile tu eku dibo nalage, but after 3 months tu aru duita dose repeat kurina apni ke booster dose dibo lage. So every time enika kamurise koile tu enika jai thakibo. So etu la opor te ekta. Aru second dose tu ki, jodi apni ghor te especially bacha khan la, animals khan la majot te bi ekta moikhan ghor te pet white mice thake, rabbit khan thake, to bacha khan to bishi curious ase, jai kena tahan etu hath lagai na chui de. To enia ekta hoise koile tu ki kuribo? Usually moikhan etu khan rat khan hoile bi, etu khan moi age te koa nishina, etu khan tu rabies tu transmit kurile bishi kom chance ase. So iman tu worry nakuribo lage. But still moikhan usually any post exposure prophylaxis nishina any dose di de, because rabies vaccine tu etu para nohoise koile bi next time aro bacha tu etia para vaccine di kena rakhise koile tu apni la etu ekta vaccination schedule nishina etu prevention karne hoi jai. So etu karne moikhan di kena usually ama baba khan log consult kurina, tahan ke counseling kurina etu vaccinate tu kuri de. So etu bi ekta. Aru second tu bacha khan tu usually bishi curious ase, jai kena kuta khan la plate te tahan la bhat khan thake, pani khan thaka tu tai either chui de, khai de aru muk te thali de. To enia case te tu ki kuribo koise koile tu, first thing first tu thoroughly wash kuribi. Etu bishi kuta tu bimar thake nai, vaccinated thik thak, moikhan la ghor te thaka la kuta bili khan tu bhal para vaccinate kurina rabies la vaccine lui kena thakise koile tu worry kuribo nalage. Etu category 1 hi hoi. Etu bishi moikhan tate tu eku rabies la vaccine dibo nalage. So etu bi ekta kotha. Second thing tu ki moikhan bishi wala dikhi ki rabies vaccine tu kuta para kamuri kena ki ki khan kurina tu manu wala bishi wala tu pharmacy te jai na loi, nohoile bi hospital te nahi kena. To enia ase koile tu pharmacy khan tu sob alag alag thake. Apni khan bi jane ki pharmacist khan tu kunuba tu well trained thake, kunuba tu eni bi thake. So ekta moi word of caution tu ki enia la jai kena mara tu first thing tu vaccination tu dawai tu thakile bi bhal para thik thak jaga te rakhibo lage. That means moikhan etu vaccine ekta tu tai la ekta storage la ekta guidelines thake. So moikhan etu under strict refrigerator te tai la ekta temperature maintain kurina rakhi thake. To etu thik thak rakha nai koile to vaccine to tai la to kiba power to thik thak nathakibo pare. So efficacy to thik nohobo pare. So etu bi ekta kotha. Aro second thing to jodi aji apni jai kena ekta company alag alag para anti rabies vaccine to banai. So etu la bi rabies la vaccine hoile bi etu alag alag, ki koi, tai la method to alag alag thake. So company change nukurina same company para cholaile bhal hobo, because kitiaba to apni ekta start kurina aji ekta dose dise, dui bar di kena aro apni 1 week piche adam di etu supply di nai, khotom hoise, to alag ekta di change kurina lobo. To etu thik thak knowledge nathaki na change kuri dise koile apni la efficacy di effect kuribo pare. So etu karne apni khan kuti loi, etu bi more important ase, kun para diye etu bi dia manu bi knowledgeable thakibo lage, aro brand bi bishi important ase. To etu bi ekta moi apni khan ke janai di ase. So in short para moi aji rabies aro animal bite la opor te apni khan ke share kuri di ase. This is not a very complete knowledge. To apni khan aro bi more janibo mon ase koile moi la description te moi kunuba links khan share kuri dibo, Indian Academy of Pediatrics khan para tahan la recommendation aro kinika handle kuribole la. So apni khan interested manu khan to morom para puri kena etu bhal para aro janile bhal hobo. So thank you all for your patient listening all the time. Moi la video tu kitiaba to olop lamba hoi jai, but etu enika complicated nohole bi enika complex important topics khan to explain kuribole to bishi taratari kurise koile bi, like mohan la patchy knowledge hoi jai. So moi la aim tu ki apni khan olop to video para labh kurina knowledge to olop clear thakibo lage. That's my goal of making all this video. So thank you for always supporting. Apni khan la khushi pa la, apni khan labh kha la, etu la to apni khan hodai moi ke koi thaka to moi bi mon di bishi khushi pai ase. Aro moi hodai support kuri thakibi aro like kurina hodai manu khan ke jodi apni important ase koile share kuri dile bishi bhal hobo. Aro subscribe kurile napahoribi. Till the next video, stay safe and stay healthy. Thank you.